Tervist ning tere tulemast kuulama Seinast Seina podcasti. Mul on hea meel, et meie episoodi peale taaskord olete klikkinud. Mina olen Maria. Mina olen Sydney. Ja Sydney, tahad sa meie tänase teema sisse juhatada? Ja tead, ma isegi ei keerutaks. Mul on kombeks keerutada ja alati juttu väga pikaks venitada, aga ma läheksingi otse teemasse. Kuna minuga, kui mina mõtlen sõnale sisulooja, siis üks asi, mis mul otse sellega ühendub, ongi sõna reklaam. Ja täna me olemegi siia kogunenud, et rääkida sellisel teemal nagu sotsiaalmeedias reklaami tegemine, mis sul, Maria, oli juba varem ka tegelikult plaanis, siis kui sa üksinda hooga tegid. Jaa, see episood on nii kaua mul plaanis olnud, sest tegelikult millest me täpsemalt räägime, on siis eelmisel sügisel välja antud reklaamiseaduse juhend. Ja mõte oli juba ammu ja siis tehnilistel põhjustel see lükkus kogu aeg edasi. Nüüd ei ole meedias tükkega sellest juttu olnud, aga igal juhul ta on ikkagi aktuaalne, sest meie puhul ta on ikkagi nagu meie igapäeva töö osa ja me räägime ka sellest, miks see tegelikult ei puuduta ainult mind või ainult Sydneyt, vaid tegelikult iga ühte, kellel tehniliselt sotsiaalmeedia konto olemas on. Ja kuna me tahame ikkagi väga põhjaliku jutuajamist ja vestlust, siis me oleme omale siia kutsunud seda õiguslikku poolt arutama, mida meie siis nii täpselt Mariaga ei tea, Kirli. Tervist! Tere! Et kuna tegemist on siis ikkagi reklaami seaduse juhendiga, siis tundus lihtsalt sobilik võtta keegi, kellel ka õiguslik haridus olemas on ja kes võib-olla seaduseid, või mitte võib-olla, vaid päris kindlasti seaduseid ka hästi tunneb. Et ma võib-olla alustuseks küsikski, et palju sina ise selle teemaga üldse kursis olid sellest varem kuulnud enne, kui ma sulle oma meili teele panin? No, ma alustaks sellest, et minu... Igapäeva töö on see, et ma olen kohtuadvokaat, ehk siis minu ülesanne on käia kohtus klienti esindamas. Ja kuna sellist teemat kohtusse jõudnud ei ole, vähemalt nii palju kui mina tean, ma sellega nagu otseselt oma töökäigus kokku puutunud ei ole. Küll aga on see teema tuttav, et uudised ikka loen ja see oli nagu teada, et selles mõttes ma teadsin, et selline juhend anti. Mm-hmm. Et ma pean päris ausalt tunnistama, et kui see alguses välja anti, see isegi polnud see, kus mu tähelepanu selleni jõudis, vaid minu jaoks see nii-öelda sattus minu pilgu alla alles siis, kui tuli palju uudisid selle kohta, kuidas Eesti sisuloojad selle vastu eksivad, siis mul ei nagu tuli põlema, et okei, mis toimub, juba palju uudiseid oli selle kohta ja ma küsis kohe Sydney, et millal sina sellest esimest korda kuulsid või palju sina enne seda episoodi sellega kursis olid? Ei, no kursis mingil määral selles suhtes ikkagi ja midagi ma teadsin, aga minu jõudis ka see läbi selle ainult, kuidas muusikud sellest nagu rääkisid ja kuidas see oli ka nagu selles negatiivses kõlas meedias ja kuidas ma siis oma nagu tuttavate sisuloojatega Martiga näiteks me rääkisimegi, ma olingi Marti Liina juures, et on mingi, et Sydney, kas sa oled lugenud seda juhendit? Ma mingi, mis juhendit? Ta mingi, jah, sa lugesid küll uudiseid, need muusikud rääkisid. Ma mingi, oot, mis asi? Ja siis ta mingi, jah, seal on siuksed reeglid ja siuksed ja siis see tuli ka nagu suht üllatusena, nagu ikkagi nagu veitses negatiivses kõlas. Ja et seda enam ka kõikidele teistele sisuloojatele, ma usun, et see episood tuleb kasuks, aga kui me jõuame ka selle definitsiooni, nii siis tegelikult hetkel tundub, et on vajalik ka kõigile, kes sotsiaalmeedias üldse tegutsevad ja kuna need inimesi on aina rohkem, siis igal juhul tuleb see episood õigel ajal, ma usun. Ja kuna tegemist on siis reklaamiseadus täpsustava juhendiga, siis tundub loogiline alustada reklaamiseadusest endast, et Kirli, eks oskad meile ülevaata anda, mida see seadus endast kujutab ja mida see tähendab, et see juhend selgitab seda seadust? Mm-hmm. Ja ma alustaks sellest, et sellest juhendist on hästi palju jutud. Juhend tuli. Siis minu esimene mõte oli see, et aga reklaamiseadus on meil kogu aeg olnud. Mm-hmm. Me ju lähtume ikkagi seadustest ja põhiline reklaamiseadus, et tegelikult minu esimene soovitus on kõigile, et lugege see reklaamiseadus läbi. See tegelikult ei ole üldse pikk seadus, see on ainult 10 lehekülge, kui välja printida. Ainult 10 lehekülge? See on nagu selline kerge lugemine. See laadukad, 10 lehekülge, see on mingi omikusöögi kõrvale kerge sõike. Aga kui võrreld, et see juhend ise oli kuskil 7, font on teine, et vähe tihedam tekst seaduses, siis aga lõppkokkuvõttes see seaduse lugemine ei ole liiga palju mahukam töö. Nii ja nüüd ongi, et meil on seadus ja siis TTJ koostöös siis turundajate liiduga
tegiki juhendi, mis selgitab seadust, et tõenäoliselt ma nüüd vastan, et vahepeale küsin ka, et kas te olite näiteks enne reklaamiseadust lugenud? No, ütleme nii, et kursis ma sellega olin, aga seda 10 lehekülge algusest lõpuni ma kunagi lugenud ei olnud. Ja mul ka nagu mingid punktid sealt ma teadsin, aga ja ka nagu täielikult põhjalikult läbi ja ei olnud käinud. No just, ja tõenäoliselt sellepärast ka see juhend tehti, et kuna on ikkagi oluline, et nõudeid järgida sealt reklaamiseadusest, mis tulenevad. Ja siis ongi tahet ju tegelikult lihtsustada olukorda. Mm-hmm. Et teeme nüüd selle juhendi, mis oleks selline lihtne, arusaadav ja mis tegelikult ju ütleb seda, mida seadus ütleb. Mm-hmm. Aga lihtsalt, et see oleks nagu kõigi, kus ma ütlen, seeditavam ja. Või võibolla lihtsam lugemine, no, et oleks arusaadavam. Just. Ja nüüd on see, et ja siis tekiski see, et issa mingi juhend tuli tappi, nüüd hakati meid reguleerima. Mm-hmm. Aga tegelikult on see reklaamiseadus ju kogu aeg olnud, see on, selle nõudeid on pidanud kogu aeg järgima. Mm-hmm. Et lihtsalt see juhend selles mõttes ongi selgitab seadust, et ta teeb lihtsamaks, ma arvan, võibolla selle seaduse mõistmise. Ja, et kindlasti seal on ka see küsimus, et kui üldsõnaline või konkreetne see seadus ise saab olla, et ta ikkagi peab küllaltki objektiivne olema, aga kogu see sotsiaalmeedia maailm on jällegi selline väga häguste piiridega. Me oleme ka siin podcastis eelnevalt rääkinud, kes see sisulooja on üldse, et see nii uus maailm, et ta on veel nii uus ja muutuv, et võib-olla ka sellel põhjusel see juhend välja lasti, et üritada seda kuidagi sinna seaduse alla mahutada, et jah, tehniliselt kui reklaam on reklaam, allub reklaamiseadusele, aga kas või need samad küsimused, et kes see sotsiaalmeedia mõjuliider siis on, need küsimused olid ikkagi vastamata? Jah, siin on tegelikult, kui mitu mõtet tekis, ma alustaks sellest, et ma vastan veel eelmisele küsimusele, et ma pidin selgitama seda reklaamiseadust. Ja. Selle ei jõudnudki, siis juhat sõi nii pikk. Et tegelikult reklaamiseadus väga lihtne, printisin omale siin seaduse välja. Paragraaf 1 ütleb kohe selgelt ära, et võt, mis see reklaamiseadus siis tegelikult, mis ta teeb. Ta ütleb, mis see reklaam on, ta ütleb, mis need nõuded on, ehk siis kuidas sa pead seda reklaami tegelikult märkima, mida sa pead seal märkima, ütleb, mida ei tohi reklaamida, mille reklaamimisel on piirangud ja samamoodi, et kes siis teostab seda riikliku järelevalvet, ehk siis kes vaatab, et neid nõudeid järgitakse. Ja tegelikult see seaduse ülesehitus on ka väga lihtne. Ma mõtlesin sellele just eile õhtul, kui ma seda veel vaatsin, et see on nagu väike raamat. Ja väike kümmelehekülge raamat. Ja seal on peatükid. Mm-hmm. Ja siis ongi, on esimene peatükk, mis ütleb, et mis see reklaam on. Siis mm-hmm. tuleb järgmine peatükk, mis ütleb, et aga noh, mis nõudeid ma järgima pean. Mm-hmm. Siis tuleb järgmine peatükk, mis ütleb, et aga mida ei tohi reklaamida. Minu arust seal oli näiteks, et imiku piimasegu reklaam on keelatud. Ja. Mm. Ja siis tuleb see, et millel on piirangud. Näiteks alkoholi reklaamimisel on piirangud. Et noh, ja siis lõpuks jõuamegi sellele, et selleni, et viimased peatükid seal, et kes seda siis kontrollib riigi poolt, seda kontrollibki see TTJ-ta, ehk siis tarbija kaitse tehnilise järelvalvamet. Just lühendatud siis TTJ-ta. Ja lõpuks ütleb ka vastutus, et kui siis neid reklaaminõudeid mitte järgida, et siis maksimaalne trahv on siis nii-öelda füüsilisele isikule või üksikisikule maksimaalselt 1200 eurot. Hmm. Rahakott ütleb ai. Et ja, ma mõtlen, et kas seal nagu selles reklaamiseadus enda esimeses paragraafis on siis välja toodud, mis see reklaam on. Kui täpsustatult seda üldse on võimalik näiteks sotsiaalmeedia kontekstis välja tuua, et misenesest jõuame ka sinna, et mul on tunne, et need piirid on sellisest traditsioonilisest võib-olla teles esinevast reklaamipausist nagu hägustunud, et isenesest tegu on sama asjaga, aga sotsiaalmeedia samalt mulle on jäänud illusioon, et ta toimib hoopis teist moodi, et isenesest sel moel võib-olla tundub loogiline ka miks see juhend loodi, kuid ma pean mainima, et kui ma seal isenin läbi lugenud, siis asjad tundusid nagu veel segasemad kui kunagi varem, et kui ma eelnevalt arvasin, et ma enam vähem tean, mis ma teen ja oskan hashtag koostöö postitus lõppu panna, siis seda lugedes mul nagu jäi mulje, et seal on veel nii palju mingid ala liike erinevaid olukordi ja võibki tegelikult suur segadus tekida, kui sa lõpuks selle juhendi lahti lööd, üritad vaadata, et mida ma siis täpsemalt tegema pean.
Et me võimegi alustada tegelikult sellest, et seal juhendis endas, kuidas oli sõnastatud, miks see üldse loodi. Et seal vist oli ühe asjana välja toodud, et sotsiaalmeedias just kui ei ole asjad piisavalt hästi reguleeritud. Et mis sa ise siit nii sellest arvad, kas sulle tundub, et asjad pole hästi reguleeritud, kui sa näiteks ise, ma ei tea, sotsiaalmeediat igapäevaselt tarbid? No sa tõid vaata ka selle telenäite ja selle välja, kuidas sa ajas segaduse, siis ongi teles see, kus reklaami põhiformaat siiani on olnud, ongi see on hästi, hästi nagu selge, sul tuleb see kanali logo kaab ära, mingitel on need saadet toetab ja ongi nagu ilmselged reklaamipausid, aga sotsiaalmeedias see on kõik nii põiki, kõik nagu üksteisega segamine, et sul ei ole seal nii sugest kindlat reklaamipausi. Ehk siis ma nagu tunnen, et ta tegelikult oli vajalik see juhend, sest et täpselt ongi, ta on 10 leheküljeline seadus, mis on alati olemas olnud, aga... Palju seda rääset lugenud ja, on. Ja täpselt. Ja see juhend ta küll lihtsustab, nagu selles suhtes, et ta võtab seal kõik kokku ja ma tunnen, et ta ikkagi oli vajalik. Kas ma nüüd nagu nõustun muidugi sellega, mis mingid väited seal olid ja kuidas see kõik sõnastatud oli kindlasti mitte kõigega, aga ma siiski tunnen, et ma saan aru, miks see tehti. Ja mul on ka tunne, et see samm oli vaja astuda sinna poole, sest ma mäletan, et kui sotsiaalmeedias reklaamimine algselt nii-öelda alguse sai Eestis, siis olin ka mina olukorras, kus ma ei olnud kursis isegi, et ma peaksin sinna midagi märkima. Mm-hmm. Et minu jaoks see, kui ma ütlen, et tänane video on tehtud koostöös sellega, et see nagu oli juba piisav, kui ma seda kuskil video keskel mainisin. Ja ma arvan, et ka üks põhjus, miks see sotsiaalmeedia reklaami hästi toimis, oli see, et ta oli integreeritud selle sisuga. Et seal võib olla nagu... Alguses rääkiski selle kasuks, et see ei olnud nii hästi eraldatud. Yeah. Küll aga nüüd on see nii palju rohkem populaarne, selline tunne, et kõik, mis sa vaatad, ongi reklaam. Nii et ma selle koha pealt nõustun, et vahel ka mina tunnen mingit postitusi vaadates, et nagu, kas on see nüüd koostöö, kas sa said selle, ma ei tea, kingitusena ja kui sulle isegi sisula perspektiivist sa vaatad seda selle pilguga ka, et kui see on koostöö, kas ka mina saaks nendega koostööd teha? Ma sain aru, et ma otsin seda koostöömärget hoopis teistel põhjustel, mitte isegi nii väga tarbija endana. Aga igal juhul ma usun ka, et tavalise jälgijana vahel võib segadus selles osas tekkida. Ja kui me tõime ühe näitena tele, siis minu mõelest teine võrdlusmoment oleks kindlasti ka välismaa, kus kogu aeg sotsiaalmeedia maailm nii-öelda samm ees on. Mm. Ja siit tulebki mu teine küsimus Kerlile, et kuidas üldse välismaal need asjad reguleeritud on, kas seal. Ma kujutan ette, et reklaamiseadus sellisel kujul seal ka eksisteerib, on siis kuidagi täpsem või seda eelselt järgitakse paremini? No ma vaatasin tegelikult Prantsusma näidet, sest mulle meeldis, seal oli 2019 mais tuli tegelikult samasugune juhend. See oli vist 32 lehekülge. Ossa! Nii et meie 7 on päris hästi. Ossa! Seal oli muidugi ka palju näiteid. Ja siis ma vaatasin samamoodi, et ega noh, põhiline ju, mis on ikkagi see, et reklaam oleks kuidagi eraldatud. Et tarbija saaks aru, et see on reklaam. Kui ma kedagi nüüd siin Instagramis jälgin, siis ma vaatan, et aha, see, mis ta teeb, see on mingi koostöö, on selle eest midagi saanud, mitte see, et ta lihtsalt noh, läks poodi ja vaatas, et oh, nii äge asja ostan omale. Mm-hmm. Ja noh, ma arvan, see põhimõte kehtib tõenäoliselt väga paljudes riikides. Ja näiteks seal Prantsusma näitel oligi, et neil tuli samamoodi see juhend ja neil uuritigi, tehtigi vist selline põhjalikum uuring läbi, et mis on need jälda head praktikad, mis on halvad praktikad ja mis need nagu probleemid on tõusetunud. Ja põhiline oli ka täpselt see, et ei ole märgitud, et tegemist on reklaamiga. Ja seal nad isegi leidsid, et näiteks hashtag ad, et see ei ole nagu piisav. Mm. Et see umbes see, vist, et see prantsuse nagu vaata ei saa aru, et see on siis nagu lühend, inglise keeles sõnast advertisement, mm-hmm. et noh, et see tähendab reklaami, et siis võib-olla peaksid näiteks prantsuse keeles seda hoopis märkima ja umbes, et noh, kui lihtsalt panna hashtag ad, et aga noh, kelle reklaam siis see on või noh, et kelle ad või siis see, et nad leidsid seal, noh, neil oli hästi palju näiteid seal juhendis ja seal oli ka minu see, et sa ei tohi seda nagu hashtagide alla ära peita, et teid näiteks hästi pikka postituse, siis pead seal klikkima, et noh, veel kogu postitust näha ja siis seal on niimoodi 5 rida neid hashtage ja siis kuskil on vaikselt nagu hashtag ad, on ju. Et noh, umbes jälle see, et tarbija saaks kindlasti aru, et tegemist on koostööga või mingi reklaamiga või midagi on sellest nagu vastu saadud. No ma olen ise 10 aastat Soomes elanud, ma puutun hästi palju ka Soome sotsiaalmeediaga kokku ja seal on väga pikalt olnud niimoodi, et YouTube'is näiteks
sul peab kolmel erineval moel olema näidatud kohe video alguses, et selles videos on, kas või kui seal on natukene reklaami, sa pead kõige, enne kui sa üldse midagi muud juttu räägid, sa ütled, et see video on tehtud kaubalises koos, ma ei tea, mis eesti keel, see on nagu makstud koostöös siis selle firmaga. Siis sul peab olema tekst all kirjas seal videol, nagu ise lisatud tekst, et täpselt see sama, et see video on tehtud koostöös, kinnimakstud koostöös, see peab ka sõna olema selle firmaga. Ja siis veel see kolmas nupuke, mille sa saad YouTubeist endast panna, et selles videos on nagu reklaami, see peab ka olema. Ehk siis väga, väga selgelt kohe video alguses. Ja kui ma nagu Eestis sellist asja, noh, ma ei tea, et oleks nagu nii rangelt olnud või no ma ütlegi olnud seda sõjadust lugenud ka niimoodi läbi on ja aga minu teada nagu ei ole ja kui ma sotsiaalmeetid jälgisin ei olnud ka, aga see on nagu Soomes on ja västesti selline, et nagu see on reklaam, isegi kui seal on mingi väike osa seal videos on reklaam, siis see on hästi nagu kindlalt välja toodud kohe ja samamoodi Instagrami stoorides ongi, enne kui sa isegi juttu alustab, ta peab mainima seda, et tegemist on reklaamiga, neid järgnevad stoorid on reklaamid ja suhteliselt suurelt ja nähtavalt peab olema kirjas ka see, et see sama tekst ja siis ka see mingi hashtag koostöö või midagi annes. Kus juures seal Prantsusma näites oli minu arust ka see, et leiti, et ka umbes see ei ole päris okei, kui on niimoodi stoorid ja siis kõige viimane stoori umbes see, et by the way, see oli koostöö. Mm-hmm. Et see peab sul kohe olema, mitte see, et sa vaatad need stoorid ära, vaat, oh, juba hea. Ma ei tea, mis mingi Blender ja siis lõpuks on see, et by the way, see on tegelikult mul kinni makstud. Yeah. Et jah, no ühesõnaga, et Eesti ei ole selles mõttes, ei leiuta mingit uut asja ja ei tee mingit, ma ei tea, ootamatud nonsensi, et tulevad mingit juhendid asjad, et igal juhul ta on ka välismaal juba aktuaalne teema varasemalt olnud, aga ma arvan, et me räägime hetkel nii tehniliselt reklaamist ja märgistamisest, aga seda episoodi ma alustasin sellega, et kõigil on tarvis seda kuulata ja ma arvan, et nüüd on hea aeg tegelikult liikuda sinna, et miks ja tahad sa sinni selle osa sisse juhatada, sest ma ütlen ausalt, et see on see kõige segadust tekitavam osa kogu selle juhendi juures vähemalt minu jaoks. Mm-hmm. Et kes siis tegelikult on sotsiaalmeedia mõjuliider, keda see reklaamiseadus puudutab, keda see juhend puudutab ja ma võtsin selle definitsiooni sealt juhendist ette ka, mille siis official definitsioon oli, et sotsiaalmeedia mõjuliidrina käsitletakse kõiki sotsiaalmeedias sisu loovaid või vahendavaid isikuid, kelle postitusi jälgitakse avalikkuse poolt. Seejuures ei ole tähtis, kas su postitust jälgib 10, 100, 1000 või miljon inimest, nii nagu ka see, kas su postitused on nähtavad kõigile või ainult sinu ja sind jälgivatele isikutele. Ehk siis mina loen siit välja selle, et kui sul on konto, sa oled sotsiaalmeedia mõjuliider. Ja ükskõik, kas sul on nagu konto, mida saavad kõik vaadata, või sul on isiklik konto, kuhu sa saad isiklikult nagu noppid inimesi välja, kes seda üldse näevad, sa oled ikkagi sotsiaalmeedia mõjuliider. Ja selle sõnastuse puhul esimene asi, mis mul nagu kõrvu jäi, oli, et keda üldse selle juhendi silmis avalikuseks peetakse. Et seal vist oligi öeldud, et kui sinu sisu jälgitakse avalikuse poolt. Et ma ei tea, kas see mõiste nagu on mingis muus kontekstis kuskil läbi käinud või ta ongi lihtsalt siia täite sõnana võetud ja kuidas sina keeli seda mõistid? Mul on nii huvitav kuulata seda arutelu, ma saan kõige suurem nagu poleemik ongi selles, et issand ära on defineeritud, kes on see mõjuliider või see mõjuliider. Et no põhimõtteliselt me oleme öelnud, kes on influencer. Ja siis minu lühike mõte on nagu, et see ei ole üldse oluline. Huvitav. Et lähme jälle tagasi seaduse juurde. Reklaamiseaduses sellist definitsiooni nagu mõjuisik ei ole. Ja ma arvan, et sinna juhendisse, no ma ei ole ise seda ilmselgelt koostanud. Ma arvan, et see ongi jälle pandud selleks, et teha seda juhendit nagu arusaadavamaks ja lihtsamaks ja põhimõtteliselt anda edasi seda, et tegelikult see reklaamiseadus kohaldub kõigile. Et, et see ei ole ainult see, et vaat siis, kui sa oled see influencer või mõjuisik, et ainult siis kohaldub. Või et siis, kui sul on 10 000 jälgi, et siis kohaldub, aga kui on 100 jälgi, et siis ei kohaldu. Kohaldub kõigile. Kui sa teed reklaami, siis sa pead selle ära märgistama. Ja see on nagu lihtne põhimõte, millest nagu lähtuda. Ja siis ongi vahet ei ole, kas su konto on avalik, kas on kinnine. No, muidu ongi see, et me ütleme näiteks, et no ainult siis, kui on avalik konto, nii siis on näiteks 20 000 jälgi, et sa teed selle kinniseks kontoks. Seda on nagu lihtne
seda kurjasti ära kasutada. Mm-hmm. Et ongi, et vahet ei ole, kas on kinnine või avalik konto, vahet ei ole, mitu jälgijat sul on. Kui sa teed reklaami, sa pead selle ära märgistama. Selles mõttes see on selline üks nagu lihtne põhimõte, millest lähtuda. Ja nüüd ongi, et lähme seaduse juurde. Seadus ütleb meile, mis on reklaam. Ja see paragraf 2.3, kui keegi tahab täpselt seadusest vaadata. Ja siis see, kus on avalikus, see tulebki sellest, et reklaam on teave, mis on avalikustatud mis tahes üldtajutaval kujul. Nii, et seal definitsioon läheb edasi. No, ütleme, nüüd me jõuame selleni, et sellise nii-öelda juuramaailmani, et kõik seadus ongi abstraktne, mis tähendab seda, et ta on üldine. Ja me ei saa väga kitsalt defineerida mingid asju. Ma vaatasin, su küsimused olid ka täpselt sellised, et mida selle all on mõeldud? Mm. Mida selle all on mõeldud? Need ongi nii-öelda teatud, põhimõtteliselt need ongi nagu defineerimata mõisted, et me ei saa nagu kindla definitsiooni näiteks öelda, et mida tähendab... kus ma nüüd selgitan seda. No näiteks, no, näiteks et kui me ütleme üldtajutaval kujul, kuidas ütleb, mis on üldtajutav kuju? No me ei saa nagu definitsiooni anda. Avalikust otseselt reklaamiseaduses selgitatud ei ole. Seda on minu arust autoriõiguste kontekstis selgitatud. Aga see on jälle, et on ikkagi selline üldine definitsioon ja see ongi alati lõpuks, et kui meil on vaidlus, me jõuame lõpuks kohtusse ja siis kohus nagu kohaldab seadust, vaatab siis, kas see oli avalikusele suunatud või mitte. Et võib-olla tõesti, et kui me hakkame niimoodi vaatama, et noh, kui ma olen näiteks Instagrami konto, kui mul on seal viis jälgijat, kes on võib-olla, ma ei tea, mu ema, isa, vend, tõde, elukaasane või midagi sellist, et noh, siis see võib-olla ei ole tõesti avalikusele suunatud. Aga see ongi jälle see, et kõikide nende postituste puhul noh, me ei saa anda ühest vastust, jah või ei vastust, me ei saa anda konkreetset vastust või nii kitsat definitsiooni, et võt nii on. Mm-hmm. Et, ja siis me ongi, me varma, me võiksime siin praegu hakata nagu, noh, järgmine episood on ja võtame ette erinevad postitused ja hakkame analüüsima, et kas see on nüüd õigesti tehtud või kas on valesti tehtud. Et näiteks seal jälle seal Prantsuse juhendis on ka toodud mingid näidised, et noh, et kas me lõpuks ütleme, et kas on õigesti tehtud, valesti tehtud ja kas selle üle võibki vaidlema jääda. Mm-hmm. Ja lõpuks, noh, kui meil ongi vaidlus, siis jõuame meile kohtusse, noh, siis kohus otsustab. Aga õnneks, noh, ma vaatsin, ERR-is oli hea artikkel selle kohta, kus TTJ tegelikult ise ütles ka, et noh, meie eesmärk ei ole kedagi trahvida, ju, või pigem ongi see, et nad, kui nad näevad, et keegi ei ole õigesti märgistanud reklaami, siis nad kirjutavad, toovad sellele tähelepanu. Ja noh, loodame, et siis nagu käitumisharjumused muutuvad. Noh, ja kui ongi, kui midagi muud ei aita, siis tuleb lõpuks nagu trahve kohaldada. Mm-hmm. No ma usun, et see võib-olla see privaatsete ja avalike kontode erinevus hakkas nagu silma, mitte isegi niivõrd nagu selle juhendi või reklaami kontekstis, vaid pigem üleüldse nagu sotsiaalmeedia sisu loojana ise tegutseda. See tundus nagu nii imelik, et kui mu vanaemal on viie jälgega privaatne konto, et see tundus nii, nagu see lihtsalt oli võõras seda lugeda, aga samal ajal jällegi seda põhjendust kuuldes, ma saan täiesti aru, et ja ma ei väidagi, et seda kuidagi oleks lihtne defineerida. Ma arvan, et kogu selle episoodi vältel nagu võib-olla võib tunduda, et me siin ajame juuksakarva lõhki, aga igal juhul ma saan sellest aru, et see ei olegi lihtne, see oli lihtsalt see asi, mis mul nagu kohe meelde jäi ja siis ma mõtlesin, et huvitav, et tänapäeval on ka mikroinfluencerid väga suur nii-öelda nähtus, kus ei olegi nii-öelda traditsioonilisel kujul ei võeta seda oma tööna, ma nüüd loon sisu, vaid see ongi kuskil seal vahe peal ja ma arvan, et võib-olla siit see tähtis asi, mis meelde, et ongi, et isegi ka siis, kui sul on, ma ei tea, mõni tuhat neid jälgijaid ja mõni bränd sulle midagi vabatahtlikult saadab, et ka siis on tegelikult tegu reklaamiga, et ma arvangi, et võib-olla meie jaoks me tegelikult käisime selle faasi, kus me päris täpselt aru ei saanud juba ammu läbi, aga ka alustajatele, see ongi oluline teada, et tegelikult igal juhul ta ära märgistada tuleks. Just ma siia ütlekski vahele selle, et see ongi oluline, et kui ma panen oma kontole pildi, et noh, me tulen selle kleidiga, ma olen selle ise ostunud, mul ei taha keegi tasuta riideid saada, keegi ei taha, et ma nende brändi reklaamiks on ja noh, siis ei olegi reklaam, siis vahet ei ole mitu jälgi, et mul on, ja mul võib 10 000 jälgi, et ka olla, olen nii-öelda suvaline üksikisik, ja aga noh, keegi ei ole mulle midagi saatnud, siis ei olegi reklaam, aga ongi, et noh, tegelikult ju kui mul
mul on mingi bränd saadak, et näe enam vähem reklaami oma vanaimale seda kleiti ja siis ma panen selle Instagrami kontole, kus vanaima seda jälgib. Noh, see võib isegi siis ka viie jälgijaga ju olla reklaam, kui tegelikult ongi keegi saatnud selle või noh, see ongi mul mingi konkreetne koostöö. Et see ongi jälle see, et vahet ei ole mitu jälgijat, et sul on, kui sul on see reklaam, kui sa ise midagi saad selle eest, siis, siis ongi reklaam. Noh. Ma arvan, et sisuloa perspektiivis tuleb siia nagu, vähemalt mulle endale tundus, et siin tuleb väike põhimõtteline erinevus, sest ka seal juhendis, no me juba käsitlesime, kuidas seal seaduses endas on reklaam defineeritud ja siin on nii-öelda ta lihtsalt võib-olla sotsiaalmeedia kontekstis välja toodud ja nagu esimene pool on kõik aru saadav, et ükskõik milline postitus, mis tutvustab, esitleb mingit toodet kaubamärki teenust, eesmärgiga suurendada selle populaarsust ja selle läbi ka müüki, ehk igasugune, kui mõni bränd midagi sulle saatis olukord. Ja siis siin on ka toodud välja, et, et samas nagu igasugune toote eksponeerimine reklaam ei ole, samasugune kleidi näide, nagu sa ka välja tõid. Näiteks, kui postitaja kannab mõne kindla kaubamärgi rõiva eset, mis tal endale meeldib, mille ta on ise ostnud ja mille müügi edendamisega pole ta mingil viisil seotud, et seda ei saa reklaamiks lugeda isegi, kui need eelistused võivad tema jälgijate otsuseid mõjutada. Et mul nagu tegib küsimus, et, siis, et kas nagu selleks eelduseks ongi see, et ma selle ise ostsin, et ma läksin poodi, et ma selle ise ostsin, kas nagu sellisel juhul see ei ole reklaam või, või see nagu lähtub just pigem sellest, et kas ta mingit kasumit sellele brändile toob, sest igal juhul isegi kui ma midagi ise ostan ja seda soovitan, seda ma ei saa kontrollida, kas see mu jälgi, et kuidagi mõjutab, et suure tõenäolisusega jaa. Ja ma arvan, et see küll on natukene teine nii-öelda teema, mis seal hiljem välja tuleb, aga see sobib ka siia konkreetsesse teemasse, mis on need kingitud tooted. Et samamoodi on olukorrad, kus ma ise valin mõne brändi, ma tõesti teeme koostööd, ma olen nende toodetega põhjalikult tutvunud ja ma teadlikult panengi selle reklaami oma kanalitesse märgistanud ära. Ja siis on olukordi, kus saadavadki mõned brändid sulle mõne toote, saadavad nii sama, sa võib-olla isegi ei tee postitus selle kohta, saadavadki selle kleidi sulle. Ja sa kunagi hiljem seda kusagil kannad, et siis, siis sealt kindlasti tuleb nagu, seal on põhimõtteline erinevus sees ja ma lihtsalt loodan, et nagu, et selles juhendis nad kõik langevad nii-öelda ühe reklaami alla, aga ma loodan, et tegelikult see põhimõtteline erinevus seal kindlasti olemas on, kui nüüd vaadata nii-öelda selle juhendi rakendamist või, või mis iganes, kui tuuakse välja, et kas reklaam on õigesti tehtud või ei ole. Et nagu sotsiaalmeedias ise tegutsajana seal kindlasti on see erinevus sees, ma ei tea, kuidas sina siit nii seda tajud. Ei no, ma jäingi siia nagu stoppama selle peale ka, et, et seal ongi see, et, et see kingitus tuleb ka ära märkida. Ja sa tõid ka selle kleidi näite siin välja, et nii, mingi brand saadab sulle, ütleme, et ta nüüd saadab sulle selle kleidi. Ja sa kannad seda, sa võibolla ei teegi mingisugust otsest, et näed, et sain selle kingitus, hashtag reklaam, hashtag kingitus on ja, aga sa ikkagi kannad seda. Ja kas siis nagu sellisel juhul ka sa pead ikkagi ära märkima kuidagi ja näitama, et näed, et see on mulle saadetud, ma ei ole sellest otsest reklaami teinud, aga et ma nüüd kannan seda, siis kuidas, kuidas nagu... Kuidas seda siis teha nii, et see ei tundu nagu imelik, sest kui ma märgiks kõik asjad ära, mis mulle kunagi on saadetud või mida ma olen mõned brändid saanud, siis nagu enamus asja peaks olema märgitud, aga see ei tundu nagu realistlik. Või kas sealt lähebki lihtsalt see mingisugune mõistlikkuse põhimõte ja sa teedki lihtsalt seda selle järgi, kuidas sul endale tundub? No see on jälle see, et ühest vastust on nagu raske anda. Et ma ütleks, et jälle, et läheks sellele nii-öelda põhimõttele tagasi, et, et miks see oluline on. Et tarbija saaks aru, et, nii-öelda, et sa oled mingi kasu saanud sellest. Põhimõtteliselt sul on, ma ei tea, makstud selle eest või tasuta saadetud, et jällegi see ei ole see, et sa lihtsalt läksid, vaatsid, oh, mingi huvitav pood, lähen ostan omale selle kleidi. Et no, ilmselgelt siis võib-olla küsitakse, et oh, nii äge kleid, kus sa said selle või noh, nii ägedad jalanud, kus sa said. Noh, läksin poodi, avastasin, ossin. Ja nüüd ongi see, et kas see on see olukord, läksin poodi, avastasin ja ossin, või see on see, et või noh, jälle see, et ta keegi on kunagi saatnud. Ma mõtlen, no, aga sa ju kannad, miks sa kannad seda? Et noh, Sa ju kannad seda selle peale, sa ei läinud poodi, sa ei avastanud seda lihtsalt. Aga ma ei kannaks, kui ta ei meeldiks mulle. Sest see on väga näide, sest kui ma praegu vaatan, mis jalanõud mul jalas on, need on koostööga tehtud, need on sellise ägeda tegija nagu Vogue Customsi tehtud, ma kannan neid igapäevaselt. Need on mu sisus nagu kogu aeg olemas. Jah, kui ma, ma ei tea, teengi mingis videos oma riietusest, et see on sealt, ma mainingi ära, et nagu nendega koostus need olid tehtud,
Aga kui ma mõtlen, kui palju ma olen neist jalanõudest pilti teinud, lihtsalt sellepärast, et need näevad nii ägedad välja, siis tekibki küsimus, et kas ka seal ta peaks igakord märgistatud olema või pigem mulle tundub, et peaks nagu jälgimiste põhimõtted, kui see postitus on nii-öelda nendega kokku lepitud või ta ongi nagu eraldi koostöö eesmärgina tehtud. Nojah, nüüd on see, et ma täpselt ei tea, kuidas need koostööd siis nagu töötavad või välja näevad, aga ma arvan, et sa ei pea nüüd nagu igakord märkima neid jalanõusid siis. Mm-hmm. Et kui ongi see, et see on koostööna tehtud, siis kannad seda, teedki selle postituse, siis sa märgid selle ära, aga ma arvan, et sa ei pea siis, noh, ütleme, et sa igas oma, ma ei tea, YouTube'i videos kannad neid jalanõusid ja siis igakord üks kõik, mis sa teed, umbes pead ära märkima, et noh, ma arvan, et see ei ole enam selle nagu seaduse mõttega kooskõlas, et sa siis igakord seda pead märkima. Mm-hmm. Samasega sellele võib-olla ei olegi nagu ühest vastust, et jällegi see, et me ei tohi tarbija ei petta, nii võib-olla jälle, et keegi küsib, no, siis peab võib-olla nagu märkima jälle, et, no, et see oli koostööga, ma ei ostunud neid ise, aga tõenäoliselt on see peaselt vähemalt esimest korda oleks see märgitud. Mm-hmm. See, kas ta peab nüüd iga kord olema. Aga samas, kui on keegi inimene, kes avastab su sisu alles hiljem, kes ei ole näinud seda algset postitust, algset seda, et näed, ma olen need nagu saanud ja tulebki seal kuskil keskel, kui sa oled neid jalanusi kandnud juba kolmandas videos ja seal alles avastab need osud. Ma arvan, et seda, nagu usu mind, ma mõtlesin kõik need variantid läbi, kõik senaariumid, neid on nii palju ja ma arvan, et mis teeb selle keeruliseks, ongi see, et sisuloojad, kes väga valivad brändi, kellega nad koostööd teevad, valivad sellised brändid, keda nad nagu päriselt, kes neile väga-väga meeldivad. Ja nüüd, kui me loeme seda juhendit, siis seal on eraldi välja toodud, et miks on vaja eraldada seda reklaami, mida me ka tegelikult maininud oleme. Ja seal oli ka selline näide, sõna-sõnalt selline näide, et igasugune reklaam tuleb muus sisust selgesti eraldada. Ikka sel põhjusel, et saaksin teada, kas see hotell sulle tõesti meeldib või kiidad seda vaid sellepärast, et sa said seal tasuta nädala lõpu veeta. Aga üks ei välista teist ja kui sa oledki nagu selle koha pealt kohusetundlik sisulooja, et sa ei tee reklaami ainult raha pärast, sa ei tee seda mingitel muudel põhjustel, vaid sellepärast, et sulle päriselt see bränd meeldib, siis ta igal juhul tekitab nagu keerulise olukorra. Et ma ka sellest saan aru, et ilmselt kõik ei mõtle nagu mina. On väga palju ka neid, kes teevadki lihtsalt sellel põhjusel, et see toob kasumit. Siis mõtles, et selle koha pealt ei saa midagi öelda, ma ka saan aru, et ei saa nagu ainult ühte tüüpi inimeste järgi teha mingit seadust või mingit reklaami, et ta peabki paratamatult kõigile kehtima, aga igal juhul ma arvan, et see ei ole ka realistlik, kui ma igat asja märgiksin ära, mis kunagi saadetud on või kuidagi mingil koostööl tulnud on, et minu jaoks tundubki loogiline märkida, kui see on, no kui ma ise teadlikult tunnetan seda erinevust, et kas ma reaalselt tegingi, keegi küsis, kus need jalanõud pärit on ja ma teen selle pildi ilmselgelt, see mõjub reklaamina. Samal ajal, kui ma lihtsalt näitan, et vaadake, ma sain talle nii ja riietus endale selga, siis nagu minu hinnangul see ei ole päris see, et igal juhul seal see erinevus on ja mina nagu selle juhendi alusel küll ei oskaks seda erinevust teha, vaid ma peaksingi selle otsuse lihtsalt oma südame tunnistuse järgi tegema. No, eks ta ole, muidugi, eks ta ju lõpuks ongi see, et nagu ka mõistlikkuse, no, see peab mõistlikama jällegi, sul on reklaam, sa pead selle tarbijale selgeks tegema ja noh, nii ongi, et no, me ei saa nagu iga detaili ära reguleerida. Mm-hmm. Ja nagu sa ütlesid, et et seal juhendis umbes, et näed, kas sa käisid seal hotellis ise või sellepärast, et sulle maksti. Ma arvan, et see, kui sa oled, nüüda, ma ei tea, kas on siis kohusetundlik või südametunnistus või mis mm-hmm. siis on, et näed, et ma tõesti reklaamin neid brände, kes mulle päriselt meeldivad. Ma arvan, et see on tubiselt sellega, et siis sul on siis jälgijaskond nagu usaldab sinu seda soovitust, aga see ei muuda nagu reklaami olematuks. Et noh, see ei läinud ju ikkagi siis ise sinna hotelli. Mm-hmm. Et ma nüüd mõtlen, et ma läheks, mida ma nädalavahetusel teel lähen sinna, et sulle ikkagi maksti selle eest. Ja see ongi see, et mina kui tarbija, mina kui sina jälgi, sinu jälgi, et tahan siis teada seda lihtsalt. Ja siis see, kui sa ütled, et aga näed, noh, et sa reklaamid, aga et mulle päriselt meeldib see, see on see, et inimesed, kes sind jälgivad, teavad, et okei, näed, et sa ei reklaamigi mingit suvalisi brände või lihtsalt ei teesta raha pärast, et sellepärast tõesti, et sulle nagu noh, promotki brände, mis sulle endale meeldivad, siis et jälgija siis nagu teab seda, aga ta peab teadma, et see on reklaam, ta peab teadma, et sulle maksti see kinni, ta peab teadma, et sulle on see kingitusena tulnud. Mm-hmm. No, see ongi muidu ju vastas juhul, see on ju,
see on natuke ikkagi nagu tarbija petmine. Ja noh, sealt poolt nagu siis ka sa räägite, siis ka nagu ongi see, et jaa, ma tunnen, et meie näiteks oleme need väga vastutustundlikud inimesed, kes tõesti valivad seda, kellega ja kas nad koostööd teevad, aga see samas nagu ei välista seda, et on inimesi, kes ei vali. Ja võib-olla ma siis nagu ise ka sealt poolt vaadates vaatangi seda selle pilguga, et ma ikkagi noh, jälgin ka neid, kes ei ole nii öelda siis nii kohusetundlikud sotsiaalmeedia mõjuliidrid. Ja siis kui ma noh, nende neid asju vaataksin, siis ma arvatavasti jah, tahaksin teada, et kas nad läksid ise sinna hotell või mitte. Mis vahemärkus? Minu arust see, et see juhendis seal siukse lausena välja toodud oli, et noh, et ikka teada, kas sa läksid sinna ise või maksti kinni see hotell, oli nii kuidagi seal nagu teksti, teistsugune tekst sinna vahele. Siis ma lugesin seda, ma mingi allo, miks siuke lause siin on, aga see oli noh. See on jällegi, ma olen siuke lihtne näide, et ma olen lõppkokkutas, ongi vahet ei ole, kas see siis, noh, me oleme nüüd kasutanud nii-öelda seda sõna kohusetundlik. Et lõppkokkus vahet ei ole, kas see inimene, kas ta teeb seda raha pärast, sellepärast, et tale meeldib see, see reklaam. Ja reklaam. Märgi ära. Ja nii ongi. Ja noh, ega see kohusetundlikus võib-olla ei olegi õige sõna, et see pigem ongi see, et miks sa... Läbipaistvus. No just, et see on just läbipaistvus, et noh, kui ta tõesti läheb sinna hotelli ja talle tegelikult maksti see kinni, siis see ongi reklaam ja ta peabki selle ära märkima. Kui ta seda ei tee, siis ta tegelikult rikubki neid nõudeid. Ja see ongi, et kuidas need, ma saan aru, et teeta jõita ise ka jälgib, tõenäoliselt mingid neid suuremaid mõjuisikuid, nagu nad ise jälgivad ka ja vaatavad, aga eks saab ka ju nii-öelda kaebuse teha teeta jõita aal, et näete, et teedki enam vähem screenshoti ja saadad neile, et minu arust see on reklaam, aga seda ei ole õigesti märgitud. Ja noh, siis nad tõenäoliselt siis uurivad seda. Et... Vaata nüüd, kuidas peale seda episoodi inimesed on mingi, mina saan screenshotte saata, jah, ma saan reportida siin neid kasutajaid, jah, vaata, mis kõik mingi lähevad lihtsalt. Mulle meeldib, et me selle läbipaistvuse sõnani tegelikult jõudsime, sest see kohusetundlikkuseks, aga mul on nii hea meel näha, et tegelikult mida aeg edasi, seda rohkem ka hakatakse väärtustama seda, et sa oledki läbipaistev. Ma toon alati seda näidet, aga minu mõelest Martti Hallik teeb oma vlogides, nagu ta on nii suurepärase süsteemi loonud, sest ükskõik, mis toodet nad näitavad, seal on märgistus, kas ostsime selle toote ise, see toode saadeti meile või et see video on tehtud koostöös. Minu mõelest see hashtag kingitus, mul on nii hea meel, et see hashtag on nii-öelda populaarseks saanud, sest seal on erinevus, kas see on koostöö või see on saadetud ja tegelikult niimoodi seda eristada märgistusena saab. Ja täpselt samamoodi me jõuame ringiga sinna tagasi, ka põhimõtteni, mis minul on tegelikult alati olnud, et miks sa ei peaks teda siis tahtma õigesti märgistada, kui sa valid tegelikult oma koostööpartnereid oma... No, päriselt oma eelistuste järgi. Et ma usun, et noh, tegelikkuses sellistel sisuloetel, kui näiteks, ma ei tea, mina ja sina, Sidni, on ju, kes päriselt võivad rahuliku südamega öelda, et me ei võta nagu igat suvalist pakkumist vastu, tegelikult seal ei olegi nagu mingit sisulist probleemi. Aga mida ma noh, järjest enam näen, ongi, et isegi kui mina need asjad ära märgistan, siis ma vaatangi mõnda storyt seda just eile, kui ma seda episoodi kirjutsin, see juhtus. Tarun ma telefoni lahti, et natuke aju puhata, mõteid mujale viia ja ma näengi storyt ja seal oligi üks sisuloja, kes mainiski ühte brändi, mida ta on korduvalt maininud ja ma ei ole ikka aru saanud, kas see on koostöö, kas ta katsetas ise, kas see saadeti ja nagu, ja see jäi häirima, eriti kuna see teema on nii üleval olnud, siis ma olen nagu, märgi ära siis juba ja, lihtsalt. Ja ei täpselt, ma ka vaatan vahepeal mingid stories ja ongi näiteks saadetud mingid asjad või on nagu ilmselge koostöö ja need hashtagid on puudu, sest et okei, kuigi ma räägin siin nüüd võib-olla mingist teatud perspektiivist, siis minu jaoks on see alati enne selle juhendi tulemist, kuna ma jälgin nii palju Soome sisu ka ja neil on nii nagu kindlad reeglid, siis minu jaoks on see alati olnud nagu oluline ära märgistada ja ongi olnud nagu brändidega, ma olen tahtnud pannagi nagu hashtag reklaam, hashtag mingi ad advertisement ja nad on mingi ei ära päris sellist hashtagi pane, et juba nagu brändi enda poolt on see, et me ei taha päris nagu nii selgelt seda, et see oleks reklaam ja siis ma mingi, et ei, et minu jaoks on oluline, et mingil määral ära märgistada. See oli alguses, ma mäletan, kui sotsiaalmeedia koostööd võtsid hoog üles, seda oli hästi palju, et bränd ise tahtis, et see
koostöö oleks nagu veidike nii-öelda peidus, millest ma nagu võin kaarega aru saada, et kogu selle sotsiaalmeedia reklaami eelis oligi see, et see ei ole niimoodi in your face, vaid see on niimoodi orgaaniline ja integreeritud, aga minu mõelest selle orgaanilisuse järgmine ja kõige kõrgem aste ongi, et sul on enda jälgijatega selline usaldus, et kui sa midagi soovitad, siis nemad võtavadki seda soovitusena ja seda enam läbipaistev sa oled, kui sa annadki teada, et näed, minu mõelest just see, et sa annadki teada, kas massin oma raha eest või saadeti. Ja kui sa ütledki, et saadeti, siis nad ka saavad aru, et see ei ole mingisugune valitud, põhjalik, uuritud koostöö, vaid mulle see lihtsalt saadeti. Kui mulle see pool aasta pärast enam ei meeldi, siis see ei tähenda, et ma ütlesin, et näe, ma soovitasin teile seda, vaid ma lihtsalt kajastasin, sest kusjuures palju sisuloojad ongi, kelle sisu ongi erinevate uute toodete katsetamine, proovimine ja see ei tähenda, et nad kõike seda kohe soovitaksid või kuidagi moodi nende brändidega pikaajalises koostöös oleksid. Et igal juhul ma arvan, et või noh, mitte ei arva, vaid mul ongi tegelikult väga hea meel näha, et järjest enam neid hashtag kingitus ja sellised asju kasutatakse ja ma tahaks tulevikus veel rohkem näha, kuidas minnaksegi läbipaistvaks kogu selle reklaami osaga. Mul siin tekis mõte, et sa ise küsisid küsimuse ja vastasid ka sellele. Aga miks siis ei peaks ära märgistama? Ja siis sa jõudsid varsti selle, et aga vahel need brändid ei tahagi, et see oleks in your face. Umbes nii sa ütlesid. Et no, siis ongi see, et aga see ongi see põhjus, ma arvan, et miks näiteks ei märgistata või noh, et mõtle, kui hea see reklaam ju tegelikult on. Saadan sulle midagi ja mõtlen, aah, nii äge kannab neid kõrvarõngaid, siis kõik küsivad, mis kõrvarõngat on, siis ta soovitab, siis kõik toad ostavad, aga keegi tea, et see reklaam. See on ju nagu kuidagi, et noh, vaata, kui öelda inimestele, et see reklaam, siis võibolla natuke tekibki see küsimus, et huvitav, kas ta nagu promov neid kõrvarõngaid sellepärast, et talle päriselt meeldivad need või sellepärast, et noh, ta sai ise selle eest midagi umbes. Ja võibolla mitte isegi see küsimus, nagu see on ka, aga kuidagi juba ise nagu meediat tarbides ma olen ka mingi, ma näen seda reklaami, ma juba suhtun sellesse kuidagi teist moodi. No just. Et ongi, kui seal on see nii-öelda salapärasus ja ma olen mingi, mul emmik inimene kannab siukest, ma tahan olla nagu tema on ja siis on täiesti teine asi ja see suhtumine on täiesti teine kui see, et ta ütleb, et see on reklaam, see on mingi, see on reklaam. No, mitte no kas just niimoodi negatiivselt, aga seal ikkagi see mingisugune suhtus. Just ja ma arvan, et see ongi lõpuks see põhjus, miks ei taheta seda tegelikult ära märgistada ja see on jällegi see sama põhjus, miks tahetakse, et seda märgistatakse, sest see on ikkagi, tarbija ei saa aru. Ja tarbija peab aru saama, et see on tegelikult on reklaam, mis ei välista seda, et sulle endale see asi päriselt meeldib. Ja selle tarbija aru saamise üle nagu sellest võibki rääkima jääda, sest mina isiklikult, võt seal ongi nagu need käärid, et ma võin öelda, et mina isiklikult saan alati aru, aga mina olen ka seal teisel pool olnud, neid koosseid ise teinud, et võibolla mina selle võrra olengi teadlikum. Ma isenesest usun, et kui jälgijal ja sisuloojal on usaldusväärne suhe, siis ka tegelikult, noh, selles mõttes tarbijad ei ole nagu mingit selle koha pealt vabandan väljenduse eest täis lambad, et ei, mida rohkem seda reklaami on, seda rohkem salateadlikult seda filtreerid, aga kindlasti neid segadust tekitavaid olukordi on ja just minu mõelest nende mikroinfluencerite, kasutan jälle seda terminit, seas, kes nii-öelda ei ole nagu nii läbipaistvad veel, võibolla lihtsalt sellepärast, et nad ei tea, et nad peaksid olema, et nad mõtlevadki, et mis sisuloo ja mina olen, et mulle siin saadeti midagi, et jumal äge Clayton on ja aga tegelikult ta võiks olla nii-öelda võiks olla populaarsem või isegi nagu ägedam see läbipaistus, mida ma ka tegelikult, nagu ma välja teen näiteks Marti vlogidest näen, mille üle mul nagu väga, väga hea meel on. Ja no see näide, mis sa tõid, et see ongi väga hea, kui kõik on väga ilusti ära märgistatud ja nagu kõik on selge ja arusaadav. Ja nüüd see, mis sa rääkisid, mul tuligi täpselt see mõte, et avad sellepärast, et need, nagu sa kasutasid sõna mikroinfluencerid või mis see sõna oli. Aga sellepärast ongi öeldud, et vahet ei ole, kas sul on kinnine konto, kas sul on avalik konto, vahet ei ole mitu jälgijat, sul on, et täpselt, et iga üks saaks aru, et ka need nii-öelda mikroinfluencerid saaksid aru, et nemad peavad ka ära märgistama neid reklaame. Ja tegelikult ei pea ju panema hashtag, et sa võid kirjutada ka, et see on reklaam. Jaa, minu isiklik lemmik on hashtag koostöö, see on selline iluse eesti keele sõna. See on jaa, ja... Koostöö kingitus, nad hakkavad sama tähega ka. Jaa, siis me oleme jõudnud jälle siia, nii kuidas Marti Hallik teeb kõik õigesti ja me saame seal olema rohkem nagu Marti Hallik. Me jõuame igas, et saaks lõpuks Marti Hallikuni lihtsalt. Tema küll trahve ei saa ja trahvist rääkides. Me oleme sellest siin nagu veits varem ka peatunud sellel teemal ja ma juba veits nagu tahtsin varem küsida, aga ma teadsin, et see nii kui nii tuleb, et...
TTJA siis on ise öelnud, et neid sisuloojad võib vajadusel trafeerida. Et kui suur see oht nii-öelda on, et kui, no, ütlesid ka, et nad ise jälgivad ka neid nii-öelda suuremaid influencerid ja mida iganes, et kui suur see oht tegelikult on, et see trahv tuleb või kas see on hetkel pigem seal faasis, et jälgitakse, kuna see on nii uus nähtus nii-öelda, et siis seda pigem nii nagu karmilt trahvide näol ei reguleerita. Ma alustan küsimuse lõpust, et, et nii karmilt trahvide näol ei reguleerita, siis see juba on seaduses kirjas. Ehk siis kui nõudeid rikkuda, siis võib trahvi määrata, ütta. Ja nad, jällegi nad võisid seda ka enne seda juhendit teha. Mm-hmm. Et see juhend ei loonud mingit uut võimalust, vaid see oli juba seaduses enne ka olemas, et TTJA teostab seda riiklikku ja järelevarvet ja nad võivad trahvi määrata. Nüüd see, kas nad seda ka päriselt teevad või mitte, selle ma ei oska vastata, sest ma ei ole TTJA töötaja ja tõenäoliselt ega nad ise ka ei oska seda öelda. Mm-hmm. Eks nad ise ole ka kindlasti samamoodi segaduses mingite nende postitest asjad? Ma arvan, et eks see lõpuks olegi, et ju jällegi mõte on selles, et järgitaks seadust. Märgitaks ära need koostööd. Ja siis ongi, et nad, tõenäoliselt on jällegi see ERR-i artikkel, mis ma lugesin, et seal vist oligi, et nad tegelikult kõigepealt pöörduvad. Tõenäoliselt siis kirjutavad. Yeah. Et kuule, et mulle tundub, et meile tundub, et see on reklaam või et näed, et need on nõuded, et noh, ma ei tea, miks see ole ära märkinud või palun märgi ära või noh, mis iganes nad siis seal kirjutavad ja noh, ja siis noh, kui edas pidi märkida, siis on ju hästi, kui mitte märkida, ega seal võibki lõpuks tõusetubki nii-öelda see mingi punane lipuke kuskil, et võt see inimene vist ikka nagu ei teadlikult ei märgi ära või teebki sellist nii-öelda salajast reklaami ja noh, siis tõenäoliselt ongi kõige parem viis see trahv määrata ikkagi, sest noh, tõenäoliselt ei taha kogu aeg mingit rahasummat maksta. Ja, mis lõpuks see maksimaal oli 1200? 1200, et noh, maksimaalselt ka tõenäoliselt ei määrata kohe, aga ikkagi ma arvan, et ei taha nagu hakata maksma oma mingite postituste eest. Et siis lõpuks ongi nagu lihtsam ära märkida. Mm. Et ma arvan, et ta alguses ikka proovitakse võib-olla teistmoodi, et ei ole nagu see, et kohe hakkavad nii-öelda trahvid lendama iga silmakaares. Ja seda nad ütsid seal samas, ma lugesin täpselt seda sama artiklit ja seal oli öeldud, et tegemist, noh, see juhend ise ei ole mingi seaduslik paragraaf, et ta nii-öelda selgitab. Ja et juhendi mõte on teavitada, mitte trahvida ega karistada. Ja siis on lisatud ka, et see on elav dokument, mida saab igal ajal muuta, ka see siis ka tähendab, et kui tuleksi, ma ei tea, meie poolt mingid ettepanekud, et siis see muutmine ka realistlikult oleks võimalik. Või ta on ikkagi, kui ta käib seadusega koos selline asi, mis on ja jääb ja kui tahad muuta, siis on mingid, ma ei tea, mis keerulised muudatus ettepanekud või mis sa saad seal on. No selles mõttes, et ega seadust ei, noh, kui juhendisse midagi kirjutada, ega see seadust ei muuda, siis tuleb ikka seadust muuta. Võib-olla pigem see, et ma arvan, et äkki sinna juhendisse saab siis TTJA pigem kirjutada, et võib-olla kuidas nemad mingit asju näevad või mis see nende nagu seisukoht on või see vaatenurk, siis võib-olla saabki paremini aru, mida nemad nagu mõtlevad või kuidas nemad siis seda seadus siis kohaldavad või kuidas nemad näevad, et oleks õige ära märkida, aga noh, need reklaamid siis või need postitustes, aga noh, ega seadust ei muuda selle juhendiga. Aga kui nagu, kuidas see protsess üldse toimib või kui kiirelt see toimib, et ala tulebki mingi täielikult uus reklaamiformaat, täiesti midagi, mida isegi seal reklaamiseaduses ei ole, et nüüd nagu juhendist väljast rääkides, siis kui nagu kiiresti see üldse toimiks, et see seadus ise muutuks, et sinna tuleks mingid uusi asju juurde? Terve igaviku mul on selline tunne. Aga mul on esimene küsimus, aga miks seadus peab muutuma või kas ta üldse peab muutuma? Et see ongi jälle see, et miks meil on see, mis me siin alguses rääkisime, et seadus on abstraktne, ehk siis hästi üldine ja ta peakski reguleerima tegelikult ka olukordi. Tulebki mingi täiesti, ma ei tea, ulmeline uus viis, kuidas reklaamida, et tegelikult seadus peaks seda olukorda ka nagu reguleerima, sest ta on piisavalt üldine. Et see ongi jälle see, et mis see reklaam on, teave, mis on avalikustatud, mis tahes üldtajutaval kujul. Mm. Jälle, mingisugune teave on kuidagi avalikustatud. Yeah. Üldtajutav kuju, kõik. No, et see on jälle see, et see on nii, see on tegelikult väga nagu lai definitsioon. Nii et ma arvan, et mingid uued olukorrad, mis tulevad,
ta reguleerib reklaam või ikkagi reklaam. Vahet ei ole, kus sa seda teed. Kavalalt sõnastavad need seadused, ma vaatan. Aga peabki nii tegema, sest ega lõpuks ongi ju see, et sa ei saa ette näha seaduses iga elulist olukorda. Mm. See ongi, see elu liigub edasi. Ongi tulevadki mingid uued sotsiaalmeedia platvormid, uued viisid. Sa ei saa iga kord uusi seadused sellepärast kirjutama. Sellepärast need seadused ongi nagu piisavalt üldised. Siis on lihtsalt see, et saabki võibolla juhendi siis selle uue olukorra jaoks teha. Ja nagu ka selle juhendi näitel tehtud on. Yeah. Et ma tean, et kui me räägime siin TTJ-ta tõlgendustest, siis tegelikult ju käis ka kohe, kui see juhend välja tuli, käis ka see nii-öelda Kenka lugu läbi, kus tema tõi välja, et noh, et tema muusikuna, kas ta peaks siis oma loomingut ka märgistama ja sealt tuligi välja olukord, et TTJ-ta hindes ümber selle olukorra, ütles, et ta tõlgendab seda nüüd teisiti. Ses mõttes, et ma nagu realistikult saan aru, et kui see ikka enam vähem nagu päris mingit hullu asja ei tee, siis see risk, et mingisugune draft tuleb, on väga olematu. Aga samal ajal, nagu ka Genkavas artiklis välja tõi, et tema jaoks tegitab see mured, et see draftimise nii-öelda võimalus on ikkagi olemas, et lõpuks see jääb ühe mingisuguse, ma ei tea, kuidas on korrektne olda ametniku, otsustada, et kuidas seda lõpuks tõlgendatakse. Et ma lihtsalt loodan või vähemalt mulle tundub, et see suhtumine ikkagi on selline, et vaadatakse asja realistlikult, sest noh, ma saan aru, et see on väga hypoteetiline kõik, aga lõpuks on ikkagi siis nagu nende otsustada, kas neile tundub, et see nagu on reklaam või nagu ei ole, sest noh, ma saan aru, et see seadus ise on üldsõnaline, aga kui seda juhendit lugeda, siis seal mõned kohad ikkagi on küllaltki täpsed selle koha pealt. Et noh, lihtsalt see Genka lugu mulle meelde tuli ja igal juhul see oleks absurdne, kui ma peaks ka igata oma podcasti episoodi, mida ma kuskil jagan märgistama, et mul on hea meel, et vähemalt see osadalt läbi käis, aga mul ongi tunne, et mis olukordi veel on, mida me ei oska nagu ette näha, mis võivad tegelikult välja lüüa tulevikus. Et eks ta lõpuks seadu, ega kõik igasugused vaidlused ju taanduvadki sellele, et kuidas me seadust tõlgendame, kuidas me aru saame, mm-hmm. kuidas sellele olukorrale kohaldub. Võtamegi näiteks kõige lihtsam mingi Instagrami postitus, pole näiteks ära märgistatud, et oli reklaam. Ja eks lõpuks ongi, et noh, TTJ-ta on lihtsalt riiklikult määratud selleks asutuseks, kes siis teostabki seda järelevalvet, et seaduse nõudeid järgitaks ja nemad siis vaatavadki ja noh, ega ma arvan ju, kui nad seda nagu haldusmenetlust läbi teevad, ega nad ju küsivad siis ka või ega neile saab ju selgitusi anda ja noh, ma ei tea, saadadki oma vestluse selle, kellega iganes sa koostööd tegid või noh, sa saad neile ju selgitusi anda, tega see ei ole nii, et nad vaatavad peale ja nüüd oi, ja määratakse nüüd ilge traf peale. Ja. Et jah, eks ta nii käibki ja lõpuks ega sul võibki olla see, et määrataksegi traf, leiad, et see on hullult ebaõiglane, ega lõpuks siis ju, noh, ega lõpuks jõutaksegi kuidagi ka kohtusse. Ja lihtsalt see tõenäoliselt see, et kas tõenäoliselt need on sellised teemad, et noh, sul ei ole nagu, noh, võibolla määratakse trafi, noh, ütleme, ma ei tea, 500-600 eurot, et noh. Mm-hmm. Et noh, et kas siis on võibolla see, et noh, kas ma lähen nüüd selle üle kohtusse vaidlema või ei lähe ja või noh, ma võibolla siis maksan selle trahvi ära ja siis märgin edaspidi nagu õigesti. Mm-hmm. Ja noh, tõenäoliselt, et noh, ma arvan, et siin on kõige mõistlikum, võtagi sõike mõistlikuse põhimõte või kui tegi, yeah. et noh, et ma ei kujuta, et mingi sisetunne ikka on, et noh, see on ju reklaam või tõesti, kui keegi saadab sulle midagi, keegi maksab sulle, et noh, teen juba postitus. See on reklaam, et sa saad ise ka aru, et seda tuleb ära märgistada. Nii. No igal juhul ma arvangi, et esiteks, noh, ma ka ütsin, et see oli hullult hypoteetiline, et nagu, et kui ma realistlikult seda pilti praegu vaatan, ega see tõenäosus, et mina või Sidney mingis olukorras trahvi saama, see on väga väike. Ja igal juhul, kui sa oled ka olukorras, kus sa ei ole kindel, jumala eest küsi uuri, on ju, et ma ei tea, kirjutage kas või mulle, me Sidneyga aitame hinnata, kas tegu on reklaamiga või mitte. Et ma arvan, et päris nagu praktikas ta ei ole nii keeruline, eriti kuna mulle tundub, et ikkagi mingisugusest mõistlikuse printsiibist siin ka lähtutakse. Et ma arvan, et reklaam ei ole ainus valdkond, mille osas see sisuloome maailm on reguleerimata, et seal on nii palju veel sisulisi küsimusi ja ta ongi kõik nagu niivõrd uus ja no uut asja ongi keeruline reguleerida. Mitte isegi ainult uut asja, kui sa ka välja tõid, et nagu kõik seadused ongi tehtud nii, et nad peavad
igal olukorrale kuidagi nagu ennast kohalduma ja lõpuks, mis see seaduste järgimine kogu see maailm ongi selle tõlgendamine tegelikult. Ja ma arvan, et kogu selle nagu episoodi kaks suurt eesmärki olidki eelkõige see teema ikkagi tõstatada, kutsuda üles inimesi päriselt läbipaistvalt korrektselt oma reklaami märgistama, mida mul on tunne, et tegelikult ka päris paljud teevad, aga ka sellised võib-olla alustajad, kellel on tunne, et mis influencer mina ikka olen, kui brand su poole pöördub, sulle midagi ägedat saadab, neil ei ole nii head kavatsused, et nad lihtsalt tahavad, et sul oleks uus äge kleit, nende jaoks tuleb kasuks, kui sa sellest pildi teed ja igal juhul ma arvan, et oli tore see teema üles tuua ja nii-öelda läbi närida, et isegi kui me ei jõua mingile lõplikule kokkuvõttele või meil ei ole mingid muudatusettepanekuid teha, siis ma arvan, et mida rohkem sellised asju arutada, seda selgemaks see pilt ka tegelikult läheb ja kindlasti tulevikus tuleb veel olukordi, kus see teema tõstatub, aga põnev oli minu mõelest arutada. Jaa, ja just see, et nagu arutada seda inimesega, kes päriselt oskab vastuseid kanda. Teate mulle üks mõte ikkagi, et vaata sütsid Maria, et see on reguleerimata, mõtliks ei ole reguleerimata. Väga hästi reguleeritud reklaamiseadusega, aga küsimus on lihtsalt tõlgendamisest, et kuidas need nagu reklaamiseaduses ette nähtud nõuded, et kuidas need täpselt ikkagi kohaldada sotsiaalmeedia kontekstis. Et mõtliks, et see oli, mina hetkel ei leia, et seda oleks vaja kuidagi eraldi võib-olla reguleerida, et meil on ju reklaamiseadus, see juba sätestab need nõuded ette, et täpselt seda imiku piimase, kui ei tohi reklaamida, alkoholi ei tohi sotsmeedias reklaamida välja arvatud siis need käitled, et see on ju reguleeritud. Küsimus siis, et ongi mingid need olukorrad, et kuidas me täpselt nüüd tõlgendame, kuidas me täpselt sinna olukorda seda nagu võtame. Oot, mina ei oleks seda kunagi osanud nii hästi selgitada, et seal ikkagi on mingit laiemat pilti vaja ja mul on nii hea meel, et me just selle nagu võib-olla juriidilise või seadusliku perspektiivi sinna juurde saime ja tegelikult minu jaoks läks ka nagu pilt selgemaks, just nagu sa ütsid, et see tegelikult on reguleeritud, reklaamiseaduse väike raamatuke oleks kasulik ikkagi läbi lugeda ja ma usun, et kui lähtudagi sellest mõistlikkuse printsiibist enda sisetundes, siis tegelikult nagu võimalus, et sa päriselt mingisse jamasse satud, see on olematu. Olge nagu lihtsalt läbi paistud oma jälgijatega. Jaa, minu jaoks ka, see oli nagu lihtsustatud, kuidagi läbi räägitud teema, nüüd mul on endal nii palju selgem kõik, ma olen endal nagu nii palju ennase kindlam, ma mingi, et okei, võibolla mul ikkagi ei ole nii palju nagu probleeme jamasse, kui ma kartsin, et mul võibolla tekib, et üli tore vestlus oli, mul oli väga, väga hariv ka. Ja sai veel suve lugemissoovituse ka. Jaa, kohustusliku kirjandust. Jaa, mu videotes, mul on ju raamatuklubi segment. Hetkel lõpetan just ühe raamatuga järgmiseks, loeme kõik reklaamiseadust. Ja võib mõne muu seaduse ka siin otsa lugeda, kui tuju tekib. Jaa, selle Prantsusmaa, mis oli 32 lehekülge. Ja see juhend, see võib prantsuskeelne, et see on siis nagu neile, kes see prantsuskeelt oskavad. Jaa, väikele kiile praktika. Ja sealt. Jaa, võt igal juhul, aitäh sulle Kerli, et sa meile kogu olukorda selgitama tulid. Aitäh sulle Sidni nii sisuka vestluse eest. Ja aitäh karjääristuudiale, kes on selle podcasti tehniline partner, ehk ka põhjus, et seda videot või seda podcasti videokujul vaadata ja kuulata saite. Täpselt. Kuuleme teiega järgmisel nädalal uue episoodiga. Tšau!